Candi Prambanan. Candi Prambanan adalah kompleks candi Hindu terbesar di Indonesia yang dibangun pada abad ke-9 Masehi. Kisah dari pembuatan candi ini sebagai berikut. Kisah berulah setelah kerajaan Baka jatuh ke dalam kekuasaan Pengging. Pangeran Bandung Bondowoso menyerbu masuk ke dalam keraton Baka. Pada pertemuan pertamanya dengan Putri Rara Jonggrang, ia pun jatuh cinta dan melamar sang putri. Tetapi lamarannya ditolak karena Bandung Bondowoso terus membujuk dan memaksanya. Akhirnya sang putri bersedia dipersunting, namun dengan dua syarat. Syarat yang pertama adalah pembuatan sumur, dan syarat yang kedua adalah pembangunan 1000 candi hanya dalam waktu 1 malam. Bandung Bondowoso menyanggupi kedua syarat tersebut. Sang pangeran pun berhasil menyelesaikan sumur Jalatunda berkat kesaktiannya. Setelah sumur itu selesai, Rara Jonggrang berusaha memperdaya sang pangeran agar bersedia turun ke dalam sumur dan memeriksanya. Setelah Bandung Bondowoso turun, sang putri memerintahkan Gupala untuk menutup dan menimbun sumur dengan batu. Akan tetapi, Bandung Bondowoso berhasil keluar dengan cara mendobrak timbunan batu berkat kesaktiannya. Bandung Bondowoso sempat marah, namun segera tenang karena kecantikan dan bujuk rayu sang putri. Untuk mewujudkan syarat kedua, sang pangeran memanggil makhluk halus dari perut bumi. Dengan bantuan makhluk halus ini, sang pangeran berhasil menyelesaikan 999 candi. Ketika Rara Jonggrang mendengar kabar bahwa 1000 candi sudah hampir rampung, sang putri berusaha menggagalkan tugas Bondowoso. Ia membangunkan perempuan-perempuan desa untuk menumbuk padi. Ia juga memerintahkan agar gundukan jerami dibakar di sisi timur. Mengira bahwa pagi telah tiba dan sebentar lagi matahari akan terbit, para makhluk halus lari ketakutan bersembunyi dan kembali ke perut bumi. Setelah mengetahui bahwa semua itu adalah hasil kecurangan dan tipu muslihat Rara Jonggrang, Bandung Bondowoso amat murka dan mengutuk Rara Jonggrang agar menjadi arca. Sang putri berubah menjadi arca terindah untuk menggenapi candi terakhir.